KSA Phan Kapang Room Lapen Kaching Room Jipo Porohod Women Karbi Students Association Mareti Hekpen WKSA Mahang Pateklo. Facebook le langdam plotang te arum le indoi angsong le indoi ta WKSA. Tang te karbiang long along KSA ro nang ong varet adai komatlo. KSA men pen komat ni alli ka cho en le penja kong ka che pherang abang phu do kokma. Ahok lo pirthia long akhetin atumta khei ki sung ka pajok ji lepen ka charlie hin ang song ki rung jia phan pura lo charlie song ki seng dolo la sonsi karbia khelong chita me lo charlie song donang ji pura matha parsik ponsi kidam tang 1959 aningkan karbi lo charlie song mate KSA amahang patheklo la sonsi 1985 aningkan KSA roni nang manlo la king long pho KSA la pen reach ki pen mitheng tom KSA lamding road uhenlo wangbom pen kidam tang ningkan surihini ningkan reach ki pen mitheng tom KSA lamding road atum roni do koklo la ke lamding road la pen ASDC office la sonsi surihini ra kretroxia ningkan puthot reach ki pen mitheng tom KSA lamding road atum roni do thukoklo la ke reach ki pen mitheng tom KSA lamding road la pen KSA samson terong Lasi puthot suri hindra inkora plianing kan reach ki pen meeting tom KSA lamding road atum puthot droni nang manlindo lake KSA CPIML office la pen reach ki pen meeting tom KSA lamding road uhenlo pangrumpet pen non ke ropho KSA nang mandet lo pin purpon me KSA lake kheya amoyar bunglo bonta karbi kheya moyar bung phodokok mate KSA ropho dokok jok karbi radatum manghu prongson si nang mandet lo KSA plotang te political wings pusi penangala tumke akor pipon na pen methanga lian parta ar pukari joini luputa hamphanga longka chethana tomon ke japdu chethandam plotang te non apor karbi anglong radakar I nayang bong pen KSA ka chingrum ta isilo lasonsi karbi rongsar me tum chepatr pipon si KSA kapangrum jia phan penangan kabor idolo la pen sai ding pon bomlo Lapusona por hut kidam tang chiti chek lo ni phai ke thom ningkan suri hinira inkora pliar ni ex KSA pomen pen go boys fila dunga sai hem kimi inku ponlo KSA ropo do ko jok rat to mate hang chepaching ri ba por hut ex KSA po sai hem ching pudet lage penang an rat tumke manghu pronglo halapu karbir ronga sarame tum KSA kapang ruma mi hi su mona por hut te chek lo ni phai kep suri hinira inkora pliar ni birla rong supia long ke do hotel hampia long sorlo KSA mate women KSA pu mahang pathek tang lo pura pini WKSA pen kapang dakpo KSA chingrum ji ma chingrum re ma pura tum charju saya por hut WKSA mahang pathek lake arlo lopen kumatni arleng ke theka cherap dun do ta hai puta social media long hangjo hamhailo bonta jahaga tumke KSA chingrum thek the ong potsi son na ke man lo puta akoy arbokunti Lasi kopia polsi WKSA sengnang kokma labang so putha klardak pen kachini jia phan non ang tot pen pherang ke thengno nang kathandu nalam thele arju iksinang lapen KSA kaching room lapen WKSA putha kopi kuson atomonsi nang jabjima lake aporsi ethanpo ya korti athum nanglitum pidi nilitum ka chopha long nang chitong do na pot nilitum ahin pen nanglitum aphan cardom lapen chorolo pini nanglitum aphan nang chopha nang kok abang ke lahan lo Jenili tum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti achik lolo labang so September achik lo sidili tum WKSA mate Women Karbi Student Association abang amahang pa thek pon tang lo lasi halaswar ni nilitum swarlo bang chelang pet pen halaswar ni arpu sirame nilitum chedon servant chebak pon lo mai phiar pu abang ke nilitum sang et sing narpi aki happy phansini tum pek ponlo lapen kongchung bang abangke lang mirchi terang pi aki happy phansini tum hala suhut chedon serpent chebak ponlo lapen dun mai phi bang neli phansi nang pek ponlo neli sameri tika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abangke kabin teron pi aki happy phansi hala swarni netum bak ponlo mane chebak ponlo lasi pinia bangke neli tum labangke
declaration lo je nilitum karbi women karbi student association pini ka declare pon gr ni lo phit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladang nilitum chingwai bomahut halapu karbi rong asar amai atum pen lapen ke karbi student association rothom ne pine samson teron aro bendana chi tong rut pusini tum chini lapen ke pu kesing long pho pen chenglok lamding road pen sedame haladak alang litum phan invite vipin sedame nak chi tong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok che pu hala KSA pu athe mane award se bang nilitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA pu nilitum ke en pon along alang litum nilitum chethan chebum pamenang po phansi aphibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si na pang hong nang re lo pot non bang ke alang litum hang ek den nang po la so ke hang ahut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke pu nilitum crime legi claim geli ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bangke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pi pot lo la ke pu nona bangke nilitum bangke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type la si nilitum aim and objective bangke nili soarlo let's focus on W soarlo karbi lo charlia song bangke soarlo phan an so sesi women safety puthak women protections lahai nangji ba puthak sini tum che song pon ji puni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali tam ho ma jungjung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang li tum non mat la khatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ningi duk amasi ni tum ta ko pi pot ma ni tum thang age chok che abe ek si organization ni tum ke seng chot le ni li tum ma phan ko pi se la so nang pu ma ko ha so ning duk do ban ni lita adim long mat ning duk chepak lang lo ni lita ning che khang ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiru wong lo une dat sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang la khai pu thak bangke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labang ke karbi hejana pot non bangke let's be united to sinili pudam ji athe nili tumke w bolote la ke swarlo tumke not put a faction avelang karbi lo charlia song ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do pok thai po seta men non bangke nili tumke swarlo karbi lo charlia song pasi chipuda lasi soarlo karbilo charlie song ke nitum karbilo charlie song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of karbi student association pasini tum kudanchi dangli tum chingrum noi pena ba manangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tumalong rd nang pidun po lapen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je karbi student association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me da song sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pi de nang jibulo te alang litum firstly chingrum de da phian lo te nili tum a hok pet lo nang tum pinama chingrum de lo te nili tum asong ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA pu nili tum amen chelar phit pu la an lo ni tum hin pen ke la si all we want is ki ni tum ke bang against kali nang tum against kali nili tum ke nang ji ke nang tum unification nang konon ke nang tum united not eklaivet do non nang tum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nili tum soarlo tum ta ning du ke chepaklang lo ning kipung ke chepaklang lo je mentulo ante mentu sinang tum asai ke claim por we want to see the result ni tum result thaklong le tik ke non bang ke ni tum ke sang selo lake la so song ni tum la pusi padam bom po madula ni tum nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke ni tum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang li tum chingrum thek polo te la an si ni li tum ke la so
WKSA ke ame nang chilar don po la pen a hokpet jong sinang litum pini kache song a hokpet pula tang tini tum sermi hadak RD nang chipi donji haladak ni litum bang si nang chi song donji lasi lan shot lo hai lasi don pen ke tum che just tap nang ne we are doing for politically tang ho rap chali ale phan ta ho jungjung ale phan la bang ke nang ne nitum phan just tap dang ne nitum a hokpet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum ku pc ki claim nai ma mithang ali phan nang ne pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kisini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinililam thing ton ponikok kardo